Mo swet zot labienveni. Mo pou dir kelke mo. Answit, mo pas laparol Xavier Duval e answit Roshi Bhadain. Les quelques mots ki mo pou dir, le but de la conférence de presse, se bien eklersi tou seki kapav ena kom konfizion, kom dout, kom kestion dan latet dimoun. Depi avan le 27 zanvie, e mo pou explik zot kifer mo mansionn le 27 zanvie, me depi avan le 27 zanvie, ti ena enn santiman, kote MMM, kote PMSD, ti ena enn santiman ki nou pa pou kapav al dan prosenn eleksion avek Navin Ramgoolam kom Premie Minis evantiel. Nothing personal, nou pran touzour gran swin pou pa bles dimoun, nothing personal, me seki inn arive, inn arive, kot nou'nn arive, nou'nn arive, e donk ti ena deza sa santiman la ki nou pa pou kapav al dan eleksion avek Navin Ramgoolam kom prezante kom Premie Minis evantiel, avan le 27 zanvie. E le 27 zanvie, dan enn reynion formel, Navin Ramgoolam, Arvind Boolell, mwamem, Xavier Duval, zot va rapel nou ti pe ena sa reynion top kat dimoun de trwa parti. Le 27 zanvie, donk, formelman, me ankor enn fwa, san bles dimoun, nothing personal, man, me mwamem e Xavier Duval, dan sa reynion a kat dirizan la, nou finn explik tousala. Nou finn revinn lor la, nou finn vinn dir, gete, nou pa pou kapav, nou pa pou dakor, nou pa pou kapav prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis evantiel dan enn lalians evantiel. Inn fer dot propozision lor lekel Xavier pou revini toutaler. Donk, expre, mo pe dir zot sa le 27 zin la, parski kouma zot kone, ena osi koze ki, we, sa dibri la pe leve akoz Nanda Bodha inn demisione. Li nanye a vwar. Kouma zot kone, Nanda Bodha inn demisione le 5 fevriye. Depi avan, bien avan le 27 zanvie, e le 27 zanvie, de fason formel, lakestion ti pe diskite depi bien avan. Li bizin kler osi ki li pa enn kestion leadership Parti Travayis. Fason de parle, pa nou zafer sa. Parti Travayis, enn parti ki ena enn long listwar deryer li ziska 1936. So leadership, so bann swa, se so bann swa. Nou pa finn e nou pa pou inzer nou dan le choix de leadership du parti. Nou pa pe koz leadership du parti. Nou pe koz kisannla pou prezante kom Premie Minis evantiel dan prosenn eleksion zeneral. Non selman nou pa finn e nou pa pou inzer nou dan bann kestion de leadership e lezot kestion du Parti Travayis, me nou swete ki le Parti Travayis dan lalians ki pou al dan eleksion minisipal e evantielman dan eleksion zeneral. Pareyman, sa zistwar Nanda Bodha, lider de lopozision. Me li fek kit gouvernman, li mem pa ankor sieze mem dan lopozision, dan parlman, donk li tre prematire. Nou an faver, nou ki, e nou pa kontan bles dimoun. Sirtou Xavier e mwa, nou koz sa boukou fwa, nou pa kontan bles dimoun, nou pa kontan tret dimoun. Non. Arvind Boolell finn lider de lopozision, nou travay ansam, nou swete ki li kontigne kom lider de lopozision e nou les letan fer so travay. Eleksion minisipal a lorizon, eski pou ena eleksion minisipal disi zin oubien non, nou a gete. Bann lanaliz, ena diferan lanaliz, diferan konklizion. Me mo redir seki mwa, pou mo par, mo'nn dir, kan nou al dan eleksion minisipal, li bizin kiksoz dekitab vizavi tou bann parti ki pran par dan enn eleksion, ki li zeneral, ki li minisipal. A se stad, MMM, PMSD, Reform Party, nou pe al ansam dan eleksion minisipal, si ena eleksion minisipal. Nou a gete kouma lesoz evolie kote Parti Travayis, kote Nando Bodha e mem kote sertenn organizasion sitwayenn. Ena ki kapav interese dan eleksion minisipal, nou open-minded. Me antouka, nou, MMM, PMSD, Reform Party, se nou lintansion al delavan ansam dan eleksion minisipal, si ena eleksion minisipal, e les letan fer so travay. Mo pas laparol Xavier. Kamarad Paul inn bien explik lasitiasion, mo pa pou revinn lor tou le detay, me mo bizin dir ke se pa de tou gete pou nou trwa isi, pa de tou gete, mem avek enn sertin regre ki nou pe zwenn azordi an konferans de pres san le Parti Travayis. Me kouma Paul finn dir tre klerman, e pou mo par, mo bizin dir li, mo ena le santiman ki nou'nn esey tou seki posib pou amenn enn sertin reaksion pozitiv di kote di Parti Travayis konsernan bann apreansion ki nou pe konstate sir le terin, ki nou konstate lasitiasion dan le pei. Donk, ena enn demann grandisan, gran demann dan le pei pou enn sanzman, e nou panse ki enn, donk, enn devwar di kote de lopozision de prezante enn ekip ki inkarn bann sanzman neseser. Donk, nou pa finn gagn enn repons pozitiv, e biensir, ariv enn sertin moman, nou bizin al delavan, sirtou ki nou panse ki eleksion minisipal, li kapav arive tre rapidman. Se donk enn sertin regre ki nou pe fer li, me neanmwin, nou bizin pans le pei, nou ena lamitie, e Navin Ramgoolam finn enn kamarad avek mwa pandan de long dat, e nou finn gard enn gran lamitie, me lintere di pei bizin prime avan tou amitie an politik. E se sa, donk, kot nou'nn arive azordi. Mo finn gagn lokazion rankont osi, personelman, mardi, e Arvin Boolell e Navin Ramgoolam. Mo finn fer li eta de lapozision di PMSD e sertin propozision ki mo pa swete repete isi, parski se te bann propozision tre korek, me neanmwin fet a wi klo. E donk, mo pa pou repet li isi, me finn gagn sa bann propozision la ki nou finn fer. Donk, azordi, labal est dans le camp de Navin Ramgoolam et du Parti Travayis. Labal est dans le camp, mo pans nou parl pou tou lemonn, pou dir ke laport li res ouver pou le Parti Travayis e ki nou pe atann bann sign pozitif de ler par. E dayer, se pou sa rezon la, kouma Paul finn dir, ki nou pa pe fer enn move, antouka pou le moman, konsernan le pos de lider de lopozision. Mo bizin dir osi ki nou'nn pran sa yer o nivo di biro politik di PMSD, e mo finn kanmem sirpri vwar ki nou finn gagn enn opinion inanim e pozitiv a seki nou pe fer azordi, se matin. Pou leleksion minisipal, nou swet prezant enn ekip soude, enn ekip ini, enn lekip ki ena lavolonte de transforme le minisipalite dign, dan bann minisipalite dign di pei an 2021. Mintnan, biensir, nou look forward, mo bizin dir, a konkretiz enn alians formel avek le MMM e le Reform Party pou leleksion minisipal. Mo bizin dir osi ki mo swete ki le trwa parti swa aktif sir le terin e ki nou montre, kouma mo dir, enn ekip soude, ini e enn ekip kapab de met de lavan pou le pei enn program avangardis. Nou tou inn konstate ki ena boukou bann propozision dan ler, par exanp, non-kimil di pos de Premie Minis apre de manda, ena boukou bann propozision ki le pei pe fer, lapopilasion pe fer, e nou anvi propoz enn program avangardis pou le pei an tan e lie. Donk, vwala seki mo ti ena pou dir. Bonjour et merci tout le monde d'être là. Mo rezwenn seki le lider du MMM e le lider du PMSD inn dir, pena gran soz a azoute. Sof pou dir, ti presizion sir ladat ke Paul inn mansione, le 27 zanvie, kot mo bizin dir ki nou pa ti ankor rant dan lekip, nou, des quatre leaders, nou zwenn zis apre sa. Me klerman, mo pa pou repet seki inn dir, me nou tou ti swete ki le Parti Travayis ansam. Nou swete ki le Parti Travayis kapav pran bann desizion ki zot ena pou zot pran a linteryer de zot parti, e bann issues ki ena kot zot, se zot ki bizin regle. Se pa a nou de rant dan enn parti, so fonksionnman oubien so bann desizion pou gete dan ki direksion bizin ale. Me nou swete ki Parti Travayis on board osi. Alor, deziem soz ki mo ti pou dir, an term de eleksion minisipal, bizin enn lekip bien soude. E azordi, apre lareinion dozordi, nou pou bouz vit, nou pou koumans travay o nivo di terin, e nou pou koumans amenn sa larmoni ki bizin ant le zenn di Reform Party, le militan, le aktivis di PMSD osi. Nou bizin kre sa sinerzi la, e sa sinerzi la pou kree tre, tre vit. Dayer, mo bizin dir ki nou ena enn motivasion formidab se matin, kan nou tou nou'nn koze. E mo kapav dir osi ki li inportan ki tou dimoun pa lose track de seki pe arive dan lepei, hein. Parski seki nou pe dekouver de zour an zour, lor bann skandal, lor kote koripsion. Yer, dan lakour de Moka, boukou zafer inn sorti, e mo sir ena ankor zafer pou arive lasemenn prosenn. Me lapopilasion, fode pa lose track de tou sa. E se inportan ki toudswit, sa lekip soude ki pe kree isi la, avek lasinerzi ki pou ena, lamotivasion ki ena, ki fer sa gouvernman la ale le pli vit posib. Se tou seki mo ena pou mo dir pou linstan. Mersi. Alor, kestion adrese a ninport lekel parmi nou trwa. Pa fer nou tro zongle avek bann, ouais, bann mikro. Ouais. Met li omilie. Omilie, apre la, nou zot kote la. Oups, sa sur sel-la, la. Voilà. Alor, mo pas zot laparol, kom touzour, Xavier Desrochers. Anfin, nou pa pe servi bann mem mo ki to'nn servi, nou pran bien swin pa bles personn, servi bann mo le pli diplomatik posib, me, kouma mo ti dir depi avan le 27 zanvie, e le 27 zanvie, nou'nn fer kone ki, amitie apar, parski mo'nn tann Xavier avek rezon fer eta de so lamitie pou Navin Ramgoolam. Me mwa osi, fransman, nou bon zami. Me lamitie, se lamitie. Kan ena pou pran enn desizion dan lintere di pei, bizin pran desizion la. E nou panse ki lintere di pei dimande ki nou al avek enn lekip ki pa prezant Navin Ramgoolam kom le Premie Minis evantiel, si sa lekip la gagn eleksion. Leader Republic, lekel, sete sa le sousi, prezant le leader di Parti Travayis kom fitir Premie Minis? Me li pa, dan bann pei atraver lemond, Xavier va azout seki li anvi osi, e li pa otomatik ki lider enn parti, se li ki prezante kom Premie Minis evantiel atraver lemond. Li pa koumsa. Pena nanye de ekri ni dan lakonstitision de Moris, ni dan lakonstitision de bann parti. Donk, la, nou pou al dan enn eleksion zeneral an alians. Me nou ena drwa, ena nou mo a dir, kisannla nou pou prezant kom Premie Minis evantiel, e se seki nou pe fer. Eski ou propoz li vinn prezidan, par exanp? Mo ti a kontan zis dir desi ki ena lexanp de Sonia Gandhi an Inn, ki ti lider so parti, me sete Manmohan Singh ki ti Premie Minis. E kouma Pauline dir, se lider Parti Travayis. Nou ena enn drwa de regar parski se li ki pe vinn lider lalians. Donk, nou ena osi enn swa a fer konsernan lider lalians. Donk, nou pena nanye a dir konsernan lider di Parti Travayis, me lamem personn pe vinn lider lalians. Ki reaksion bann Ramgoolam ena ti pou Inn atantif a nou bann propo, petet. Lakestion de prezidans a ete evoke. Ena enn nonb de soz ki nou diskite. Me kouma mo dir taler, sete a wi klo. Donk, pa ti ena enn akor ki apre sa nou pou vinn dir deor ki nou'nn fer. Donk, nou respekte lamitie, nou respekte lakonfidansialite. Anfin, Xavier pe fer referans a so reynion ki inn ena yer ou avantier. Wi, wi. Me mem soz ti arive le 27 zanvie. A wi klo, nou ti diskit dot posibilite lor lekel nou pa pou etann nou, dimwin pa a se stad. Sirtou la, sete bann, seki vous avez parlé, bann kondision sine qua non, setadir ena bann si ladan. Mo pa konpran kestion la. Dans la rencontre que vous avez eue avec le docteur Ramgoolam, wi, li poz bann kondision. Mo pa la. Navin Ramgoolam, mo kone depi mo tre piti, hein, nou zwe ansam, kamadir, nou de papa ti kamarad. Me donk, sete an tout amitie osi ki mo'nn ouver bann pis de refleksion pou li, e se a li de vwar. Donk, eski zot ena enn profil exak kom lider? Non, non, sa se, anfin, nou swet ki nou gagn le meyer swa posib pou lepei. Mo panse enn zournal se matin inn mete ki nou pe diskit le personn e non pa le program. Me se bann dimoun ki pou inplimant bann program. Donk, se tre, tre inportan pou ninport ki. Si ou pran Trump, Biden, ou pran seki ou le, dan ninport ki pei, lekip, pa zis lekip ki pou prezante, se lekip ki pou met an santie bann gran reform. Se tre, tre inportan pou nou ki nou konpran ki lekip nou pou prezant a lapopilasion. Se sa linportans de personn. Se pa dimoun pe rod job la, hein. Se dimoun pe rod enn lekip ki pou inplimant tout enn sanzman dan Lil Moris. Donk, Misie Bérenger, taler la, nou fek dir ki zedi, ti pa la mauvaise personne. Me malerezman, je le présente, zournalis MBC. Wi, wi. Donk, swit a linsidan yer ki arive avek Misie Badin ek enn bann anplwaye. Donk, Misie Badin, azordi, li lider Reform Party ek so join avek li. Donk, seki li fer, se kareman bles enn anplwaye, pou kapav dir li. Bon, gete, nou pa fer enn konferans. Mo krwar ou inn inflianse, mo krwar ou inn inflianse par ou direkter ki inn sey sabot konferans de pres de Boda. Nou retourn lor le size, hein. Zot ena enn problem avek Roshi Badin, fer li. Hein. Nou retourn lor lakonferans de pres, silvouple. Parski yer, sete online, live, kan li vinn dir, li insilte Madam, madam, si mo ti kapav sigzere taler. Parski tou gouvernman vini, me Bon, ok, ok, kalme ou. Madam. Keep cool, me les nou fer nou konferans de pres. Madam, si mo kapav sigzere, avek ou lakor, ki apre lakonferans de pres, ou demann li kestion ki neseser. Absoliman. E osi, zis pou dir ke de tout fason, mo ti prepare pou adres sa issue la a lakour de Moka. Alor, nou pou koze apre 3 er, nou koz laba. Mersi, madam. Mersi, la MSD. Les nou revinn lor lakonferans de pres. Kestion a Misie Bérenger, hein. Dan limyer di parey, se koumsa, si Navin Ramgoolam step down, ki fer ou pa fer? Ou pe servi bann mo, step down, sa la, expre nou pa pe servi sa bann mo la. Expre nou pe dir, nou met latet ansam, ena pou prezant enn gouvernman, kisannla pou le Premie Minis dan enn gouvernman evantiel, nou panse, nou, ki bizin fer tel swa e pa tel swa. Me nou pa pe servi bann mo blesan, there's nothing personal. Nou panse ki azordi, le sanzman dan Lil Moris, li inklir enn nouvo dimoun kom Premie Minis a latet di pei. Eski sa eksklir Paul Bérenger kom enn nouvo Premie Minis? Ou konn mwa koz dis koze, mwa, mo konsidere ki MMM inn gagn boukou, boukou kouraz al tousel dan dernie eleksion, me inn ariv seki inn arive. Premie koze ki mo ti dir, zot va rapel, imediatman apre eleksion, mo ti dir, antouleka, dan mo bann instans, mo ti dir, antouleka, MMM al tousel avek Paul Bérenger kom Premie Minis, c'est une chose du passé. Me mo pa sanz koze vit, vit, mwa. Se mo lopinion. Donc, est-ce que vous avez du mal avec, est-ce que vous avez du mal avec Roshi Badin? Non. Mo panse nou res dan laktialite. Wi, les letan fer so travay. Xavier Duval prezan, Roshi Badin prezan, nou pa kone ki pou arive kote Parti Travayis, nou pa kone ki pou arive kote Nando Bodha, nou les lasitiasion evolie e an tan e lie, bann partner dan lalians evantiel, parski il y a an zestasion la, me le moman veni, bann partner a deside kisannla zot prezant kom Premie Minis evantiel. Ti sign enn akor avek Bruno Doré, donk sa res touzour daktialite oubien se lansien, se pa daktialite, pa le di zour? Pou bann rankont sitwayenn la. Non, mo panse ki lintansion tou bann parti politik res lor terin, rankontre bann sitwayen e avoir zot lavi sur lavenir. Mo panse sa se kler, hein. Wi, anfin, nou ti ena enn langazman pli presi osi, ki le MMM, le Parti Travayis, le PMSD e Reform Party, nou ti pou zwenn bann organizasion sitwayenn pou diskit zot bann lide. Nou touzour open. Dan linterval, Nando Bodha, par exanp, inn zet bann lide. Roshi Bhadain, de so kote, ena so bann lide. Donk, li kler ki pou bizin met tousala ansam pou enn dialog osi larz ke posib. Boukou zot kite pou eleksion minisipal. Savedir, partaz an trwa ou an kat kandida. Pa kone. Chaque chose en son temps. Mo reget seki Travayis dir, li pa enn konferans de pres Parti Travayis la. Nou pa kone kisannla mem pou al ansam. Nou, mo redir seki mo ti dir. Nou bien koze ant nou, MMM, PMSD, Reform Party, nou pe al ansam. Ki Parti Travayis pou fer, nou a gete. Kot Roshi Bhadain, ah, pardon, kot, non, anfin, Parti Travayis, non, non, kot Nando Bodha. Kot li va inn arive, nou ava gete. Mem laposibilite ki sertenn organizasion sitwayenn swet al avek nou dan eleksion minisipal, nou open-minded a se stad. Donk, kot nou pou kapav diskite kisannla pou gagn konbien kandidatir? Li boukou tro prematire. Anou gete ki manier lesoz evolie kote Parti Travayis, kote Nando Bodha, e mem kote sertenn organizasion sitwayenn. Me le mesaz osi, se ke laport res ouver pou le Parti Travayis. Se pa fer enn konferans de pres isi pou vinn exklir zot, okontrer. Eski zot ti inform Parti Travayis ki zot pe fer enn konferans de pres? Sorry? Eski zot ti inform Parti Travayis ki zot fer enn konferans de pres zordi? Anfin, mem si nou pa ti informe, zot inn informe. Hein, li dan lapres toulezour, e li normal. Donk, se enn desizion ki nou, dan nou lindepandans antan ki trwa parti, nou pran, ki nou pou fer sa konferans de pres zordi, sirtou pou eklersi sa pwin ki anze la, ki'nn arive le 27 zanvie e mem avan. Sa pwin la ki nou le avan tou eklersi. Si nou revinn a deklarasion Michel Kiman, semenn dernier, ki la, anfin, la, sa. Me sa osi, parfwa zot ena enn memwar pli kourt ki enn kamera. Kan sa zafer Juman, depite Juman ti leve, nou pe fer enn ti lekonomi, non, non. Mo ti dir ki, de mon pwin de vi, li pa ti enn ka izole. Li pa ti enn ka izole. E la, sertin komanter ki sertin dimoun dan Parti Travayis pe pase se matin, pa plezan ditou. Me malgre tousala, nou pe gard laport ouver pou le Parti Travayis. Nou pe les letan fer so travay. Mo kestion pou Misie Duval, de lalians pou minisipal, pou eleksion zeneral ki pou vini apre. Nou a enn mwa de larantre parlmanter ou dan parlman ou an alians avek le Parti Travayis. Eski sa pou kontigne? Ki pou arive? Anfin, ou remarke ki nou pa, si nou ti an alians formel avek le Parti Travayis, nou ti pou asiz lor mem ban. Se pa le ka. Le PMSD asiz separeman di Parti Travayis. Se pa enn alians formel? Se pa enn alians parlmanter, non. Sinon, nou ti pou asiz lor mem ban. Me se enn alians sa, dan eleksion. Wi, mo rapel sa, wi. E le pos de Public Accounting, se dan mazorite ki sa pos la? Dan la mazorite de lopozision, wi. Wi. Koman sa pou pase isi? Ben, nou ava diskite, nou koumans diskit sa o nivo di group isi, avek le MMM partikilierman, e osi avek Roshi. Nou ena plizier fason de vwar lesoz. Nou pe atann osi vwar koman lesoz evolie, ki manier lider lopozision azir, ki manier whip lopozision azir, pou nou gete. Si nou ena enn animozite, me la, li kler ki pou ena enn diferan reaksion. Me si nou ena enn dezir de travay ansam, ki paret-il Arvin Boolell pe dir, nou bizin gete lerla koman tou le trwa parti kapav travay ansam, nou bizin tou le trwa parti. E pa zis PMSD, Travayis, me li MMM osi kapav travay ansam dan sa lekip la. Enn kestion zeneral, hein, eski zot ena enn problem avek, si mo konpran bien, Navin Ramgoolam ki pe prezant li kom Premie Minis, se sa le issue, oubien zot pa le li mem dan le Parti Travayis? Non. Nou redir, petet nou bien, bien kler lor la, Navin Ramgoolam res enn ami personel, an tou ka de mwa mem, Paul Bérenger dir lamem soz, Misie Roshi Bhadain osi pou dir lamem soz. Res enn ami personel, mem pros. Petet dan bann lezot parti politik ki ena, petet mo kapav konsider Navin Ramgoolam kom etan le pli pros de mwa ki sa bann lezot. Mo pa pran dan PMSD, hein. Li koumsa, relasion ki mo ena avek Navin Ramgoolam, nou travay pandan de long zane ansam. Mo finn so minis de finans, mo finn, anfin, boukou de soz. E, me azordi, le pei pas avan tou, e nou realize ki ena enn profon dezir de sanzman, ki li pa posib pou nou prezant Navin Ramgoolam kouma lider de lalians e fitir Premie Minis, e donk se nou drwa osi de fer sa, e se pou sela ki nou ariv la azordi. Eski ena bann sou-komite ki pou kree par rapor a minisipal? Ah wi. Pou diskit inpe, pou met enn pou gagn, lot pou gagne, ou kouma sa pou bann stratezi pou met Pa tro prese, papa. Dan les jours à venir, la sitiasion pou dekante. Kouma nou dir, anou gete ki arive kote Parti Travayis, ki arive kote Nando Bodha, anou les letan fer so travay. Ena bann rimer ki pe dir kot le PMSD, le MMM e le Reform Party inn fer bann tantativ pou fer ant doulè rezwinn sa lantant la. Eski zot kapav konfirme? Non, an tou ka, nou kote, non. Non, nou dir, nou swet ki le Parti Travayis get enn kou ant zot, kouma zot pou pran bann desizion. E apre, biensir, nou dir, taler la, ou repoz lakestion, nou swete ki Parti Travayis osi vinn ansam. Me nou pa la, nou. Nou pa la, nou. Nou pa la, non, nou pa pe get dimoun, nou pe get Parti Travayis. Nou pa la pou vinn fer ditor a enn lot parti lopozision. E si le Parti Travayis pa dakor pou rezwinn zot, ki zot pou fer o nivo di parlman, eski zot pou, le PMSD e le MMM pou kolabore kom nouvo lider lopozision, me kouma Mo fek explik sa. Misie Duval e Nando Bodha ki deza lider lopozision, donk kouma sa pou pase? Mo fek explik sa, mamzel la. A linstan mem, se preske idantik lakestion. E mo redir, nou touletrwa la, nou pou les letan fer so travay dan le kelke zour ki vini. Apre, nou ava gete larantre parlmanter, li vinn kan li vini, le 23, si mo pa tronp mwa, 23 mars. E, be, nou ava gete kot nou arive avan larantre parlmanter. A se stad, nou pa pe dimann Boolell retir li kom lider de lopozision. Nou met sa o kler. Donk, anou gete ki manier lasitiasion evolie. Misie Bérenger, ou finn evok bann komanter deplezan ki bann lezot manm di PPR pe mete depi se matin. Sertin dimoun o Parti Travayis. Wi, dan enn de bann post, nou trouve ki pe dir, an zeneral, pe dir, servi le mo tret. Eski, Me li enn mo tre deplezan, me lapersonn konserne inn sit enn sitasion. Li pa, li pran sa kot Molière oubien kot Racine, mo pa kone kote, me se enn sitasion. Ah ben, nou les li sitasion. Li pe sit Anne, li pe kopie Anerood Jugnauth, ki enn tre move lexanp. Ah ben, ou montre, ou trouve ki manier nou bann bon dimoun? Zanti. Pasian, akomodan, bon dimoun. Wi, malgre bann komanter de se matin, laport pa ankor ferme pou intel ou intel. Tou posib dan lavi politik. Hein, tou, tou, nou gete. Nou, anou get ki manier lasitiasion evolie. Sa post ki ou'nn dir la, ki li disparet bien vit. Me tan mie. Mwa, mo pa pe dimann ki li disparet an kelke minit, bann zistwar koumsa. Nou donn kelke zour la, nou les lasitiasion dekante dan sa kelke zour la. An tou ka, mo bizin dir, pou met enn, kanmem enn kouler pou tre pozitif, seki nou pe fer. Nou, o PMSD, nou tre exite avek le posibilite de travay etrwatman avek le MMM e etrwatman avek le Reform Party pou nou amenn enn tre bon lekip minisipal e enn exelan program pou bann minisipalite ki nou kapav fer enn vre, vre sanzman dan levil ki kanmem finn bien soufer se dernie tan. Donk, nou tre kontan, nou tre exite e mo panse ke se tre bon pou lepei seki pe arive, tout an, biensir, regretan ki lopozision pena dan so group le Parti Travayis, me neanmwin, nou pou carry on pou nou ofer lavenir neseser o pei. An tou ka, mo rezwenn konpletman seki Xavier pe dir an seki konsern eleksion minisipal, e mo rezwenn osi seki osi inn dir inpe pli boner lor lasitiasion dan pei, pei la an danze. Dimoun pe mor, koripsion pe touy dimoun, pei la vremem an danze, ena irzans. Abe, kan nou zwenn koumsa, e si demin Parti Travayis zwenn li, li osi, e apre demin Nando Bodha, tousala bizin met ansam pou sov sa pei la kot nou inn arive. Absoliman. Bien, bin, mersi.